Andũ elĩ nĩmavikw'a kotinĩ wa Thika kumana namo kwĩthĩwa me esilĩlw'a ma ũng'ei wa mota, vala yu mũvĩa wa ũseseei ũendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ũng'ei ũũ wa mota nĩwathela. Aa elĩ mewetekana ta mooyie mota ii matukũ 23 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, vala maleana na ĩkoani yĩĩ na mũsili wa makoani wa amalekya kwa bondi ya silingi 200,000, vamwe na mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana ilovi ya selesele silingi 200,000. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa yĩngĩ matukũ 10 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ. Annette. Andũ elĩ nĩmathakw'a kotinĩ wa Thika maikonanw'a na mavĩtyo ma kũya mota. Kavinda kaa maovisa ma ũseseei matwaĩsye mĩsako mĩvyũ ya kũmina ũng'ei wa mota kĩsionĩ kĩĩ. Aa elĩ Nelly Jemutai na Cecil Kiplimo mewetekana ta mooyie mota ii kuma kwa kambuni wa Watu Credit Limited kĩsionĩ kya Makongeni ĩla yĩ Thika ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kiambu. Kwĩ matukũ 23 mwei wa kelĩ mwaka ũũ wa 2026, na vala meekĩiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ. AMGV 997B, make worth Kenya shillings 184,470, the property of Watu Credit Limited. Mavikĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Fredrick Koome nĩmaleana na mavĩtyo aa na kũlekw'a kwa mbondi ya silingi 200,000 na mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana mbesa selesele silingi 200,000 kĩla ũmwe. Mmepewa kila mtu mmoja wenu bond ya 200,000, hiyo ni ile mnatafuta mtu ambaye ako na title ama logbook. Kama sio hivyo, unalipa cash bail 200,000 na mtapewa stakabadhi. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 10 mwei wa kana mwaka wa 2026, na yĩthukĩĩwa matukũ 30 mwei wa thanthatũ mwaka ũũ wa 2026. Kesi yenu itasikizwa koti namba 4 tarehe 30 mwezi wa sita mwaka huu. Mtaitika tarehe 10 mwezi wa nne. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annette Mumo.